Ayo. Terus, press. Stop. Mantap, coy. Ambil corner. Satu datang, ikutin, guys. Ikut terus. Mantap. Kanan. Masuk. Waras. Pas ke meja rata. Hah? Main solo-solo. Kanan kiri, up, datang depan. Terus. Coba. Yo, press. Semua. Datang. Yang pertama nang gimana? Dapat gol saya. Dapat gol saya boleh. Selesai. Bagi dua satu gol. Ya, cepat dulu. Enak. Ya. Pressing, pressing. Press saja, press saja. Sebelah kiri, sebelah kiri, Bang. Sini. Bila bewa senang saja, Bang. Halo, guys. Kemana, Mang? Jangan begitu. Ayo. Aku botol dulu balik. Dengan kau botol kan, Bapak? Sini, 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 sini. Baik, ini. Kena sabuan acu. Berdua balik. Ida saya dah boleh ini jadi diskusi. Ibu kata. Ibu kemana? Gara-gara aku kemana waktu itu sama Ini sih, bro. Dua-dua. Sorry ya, Bang. Masuk, Bang. Lebih seru lah kayak kualitas permainan daripada Obas. Ya, iya. Kenapa ya? Hah? Tiga, tiga di sini. Ya. Oke. Lanjut, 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 lanjut. Lanjut sekali. Ada ke bahasa Samarinda. Nge, ya. Ada ikut. Ada ikut. Bos orang apa dulu? Ini hanya aku. Lö mitelepon khö ya'o, na moso no kondisi. Sudah dipakai dua hari. Padera na, cuy. Padera. Fakohi boy mana? Terus fakir-fakir mana ira? Sabar, me bena fautan salah. Mana demi Victor? Hah? Oke, oke, oke. Mantap. Terus pertahankan, ikuti. Buka, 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 buka. Jaga saya, Maisa. Waduh, jangan buru-buru. Aduh, masuk bola. Follow dulu. Ah, coba bagi, bagi, bagi. Buka, buka, Sema, buka, Sema. Ah, Putra. Jaga Prinsa. Tes.